treno Alta Velocità 9731 di Trenitalia, proveniente da Milano Centrale e diretto a Venezia Santa Lucia, delle ore 15:26, è in arrivo al binario 2. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Padova, Venezia Mestre. Carrozze dalla 1 alla 4 in testa al treno, dalla 5 alla 7 centro treno, dalla 8 alla 11 coda treno. Su questo treno è disponibile il servizio di ristorazione.